Rider. Oka. Wendo su. Wendo su. Yes, nĩ kũkwatĩa nĩ wamina kwĩw'a wathi ũsu wa kijana Musyoki na Ing'ola syamina kwĩyomana nesa kana show ya Syũkĩle Mix nĩyambĩĩsye officially vaa katika mitambo ya Athiani FM. Tũkwatĩe nĩ na kumbaka mwendo wa saa 10 ĩla ngwĩsaũkĩla mitambo nĩ ngũtie mũndũ ũkwĩtwa Masika Mwetangi. Nyie kwa masyĩtwa nĩ wa Dennis Mũtuku, ndũkakũlye mũtangasi yĩyĩtete kelele u vaa vyũ nĩ kwĩanĩ wambĩthye ta wa Mbangũle. Wĩsĩ mwana wa Mbangũle, yĩnthaa yĩ disturb mũno vyũ. Lakini kaĩndũ keana mwana ũkatata kũndisturb, ũkatata ũpinyanĩsya, ũkatata kwĩka mwana nĩania kaũ mũthemba ũsu. Yu kaũ ũla nĩw'o nĩ mũthemba ũsu wa Mbangũle, ũkethĩa mo nĩw'o ũtatio mbetanga, nĩw'o ũtatio Mbangũla, lakini bado niko hapo, hapo, hapo. Nĩkyo kwĩw'a ndikwĩa nesa kana ve mbaba sembere ndisaidi isu ũkesa kwĩthĩa speed na saa syokũlya nĩ malangi wa blue, wa yellow, wa red. At least nĩ kenda wĩsĩthĩa wĩo nĩ wathũkũmĩka. Nĩkyo wonaa ndikwĩa nesa nĩ namba ũkwĩa wĩw'a ndi ũtambũa ndikwĩta mbosi yakwa. Nĩnakwĩa nesa kana mũtangasi wovoyaa mboya ĩla nzeo mũno vyũ. Kũvoya mboya ĩla nzeo mũno vyũ. Mboya nguvĩ na straight forward. Kwa mwĩthukĩĩsya, tafadhali Ngai wakwa. Nĩwene nĩwangathimie na wĩo. Nũngathimĩte o wĩa. No ũkasyoka ũkanenga, ũkangathima na mapepa. No ũkasyoka ĩngĩ, ũkasyoka ũkanenga kĩnengo. Ngwona nakwĩie nesa kana kĩnengo, kĩsomo kyongelelawa. Yu, ve andũ inengo mesyo. Nũona Mike? Ũkwĩka ũtavya ũndũ ũmwe Mike. Ndeũkũvitha ũndũ ĩweta. Mike. Mike, mũndũ ndiliaa na Mike. Mũndũ ndiliaa na Mike. Kĩndũ kya mbee nĩ kĩnengo kyu kĩmũtwaa Mike. Na ĩndĩ yu ũisyoka ĩngĩ ũithi ũisoma. Ũithi ũisoma nĩ kenda wĩthĩe nĩwakwata backup kana support ya ĩ Mike. Yu ve baba iliu. Wĩw'aa ĩ pastor, nĩkũandĩkĩtwe katika ĩvuku ya, nĩkũandĩkĩtwe, na nĩnĩsĩ kana wĩ va saa isu ona aneenete ũu na nakwĩie ona mapastor maingĩ by the way, ndakũvitha, na ĩkyo wĩw'aa ndiũtavya ndiũkũlya ĩ. Yu yĩnthaa yĩ ĩkũlyo yaku yu nĩ kenda wĩsonzũngĩa baadaye. Ĩla ũsiasya, nĩwĩsĩ ve wathi wainiwe vaa nĩ etawa Kĩani. Na nĩ njoiwa nĩngwenda ũtisi. No vainiwe, o vaini vaa no ila nĩsyĩtawa, nĩsyĩta kyaũ, ila, isu no ila ngewa nĩkwĩaa o sya vaa mĩtaanĩ. Ila wĩw'aa ndikwĩa no ndeto sya vaa mĩtaanĩ yu. Nũndũ ĩ, ve wathi wainiwe nĩ mũthaa ũngĩ etawa ta mwana ũvo andũ ĩndĩ. Pastor ũvo andũ etawa atende etawa Kĩani. Nakwĩa nesa kana watatũ sisya nene, ũũ wathani wa syĩndũ. Wĩnthaa ũilye, nũndũ kũilye kũũ ĩũlũ ĩtunĩ nĩw'o kũilye. Kũu Satani we nĩ opposition. Nĩ opposition mũlaĩka kũya ĩũlũ ĩtunĩ. Lakini nũsijue kũũ nthĩ yu. Kũu Satani saa ingĩ wĩw'aa ũkaa ũkaia mũtavany'a vaa, nake mũndũ mũe, ũkamũia vaa. Ũkesa kũisya nake mũndũ mũe ũndũ nũũkũna syĩndũ, nake na mũtavany'a ũndũ nũũkũna syĩndũ. Wĩsa ĩthĩa ũkũnĩte o syĩndũ, lakini wasisya imĩkalile no ii lelũ siendanĩtye oou, lakini lelũ ũũ wĩ ngalĩko ĩno ũendete ũu, ii lelũ ĩ parallel, siili ũle siili, yu ndũmanya ĩ, yu we ũendete ngalĩko ĩva. Kĩndũ kĩmwe nĩendaa ngũtavye nĩ kana ĩnthaa wĩsĩ nesa, nona mũndũ ũũ ũendaa vaa kanisanĩ, nona mũndũ ũũ nake ũendaa vaa kwa mũndũ mũe. Aĩ kĩndũ kĩla kĩnthaa tũimantha ithyonthe. Nũndũ nĩkyo ndikwĩa nesa nĩnĩsĩ no ũmbĩthukĩĩsye. Wa kwa mũndũ mũe no ũmbĩthukĩĩsye, na wa kwa pastor no ũmbĩthukĩĩsye. Yu nĩ vaa katĩkatĩ. Ninyie third party yu. Lakini andũ ala maendaa ku kwenda wĩtĩkĩla kana ũlee, menthaa malatĩtye faith. Vai kĩndũ kĩngĩ kĩũtwaa ĩkanisanĩ, nĩ faith. Mũĩkĩĩo, nĩ vu nĩvo ngũĩkĩĩa vu kwa Ezekieli, vu kwa Makenzi. Mũĩkĩĩo ũw'o ũtwaĩte vu no ũtwaa nzi, Makuthunĩ na ku Mindonĩ, Malindi, Shakahola, three. Nĩ mũĩkĩĩo. Ũyu mũithi vu kwa ndeto kwa mũndũ mwe nzi, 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 ũithi ũnengwa ithitu isamũ isyonthe ũyovea kũu inunu nzi, nzi, no mũĩkĩĩo. Ai, wa, mboya ĩla yakwa ya noma noyo nzeo. Mwĩthukĩĩsya wakwa mavũvo, Ngai wakwa ĩna ũvoya nĩ kenda mwĩthukĩĩsya ũsu ũmbĩthukĩĩsye ndatĩkanĩ right at this moment wĩse kwĩthĩa mwĩthukĩĩsya ũsu wakwa ena kũtũ kũseo nũkũmbĩthukĩĩsya. Na ena afya nzeo vyũ, na nũndũ nĩnĩsĩ ena stress sya mbesa, mwa tafadhali Ngai, nenge ũathimo ũsu na ũitata ũnengeleelya kĩla ũkwenda kyo, kĩla kyo. Yes, nũndũ yu ngalĩko ĩno nĩtambĩte ũkyanganyĩkĩwa kĩasi, tũyĩũmanya twĩthi kwa Doctor Makenzi kana twĩthi kwa ngalĩko ĩno ĩngĩ kwa Mũkanga, yu twĩ o vu tũkyanganyĩkĩwe, lakini nyie nĩmũvoyea wĩse kwĩthĩa nĩwaũtambũa we sa God ũla woombie ndunia na ĩtu. Yu eka na ngewa ya Makenzi, eka na ngewa ya andũ angĩ, Ngai ũsu nĩwe ngũvoya. Na nĩwe ngũvoya nĩ kenda ambĩĩe mwĩthukĩĩsye nthĩ sawa. Wĩthĩe matũ make me fiti, na ena afya nzeo, na ena energy, na ĩndĩ stress yĩthwa nasyo nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nao nĩngĩ nĩwakwata reason ya kwĩthĩwa ethukĩĩsye radio nĩ kenda nĩmũvetangĩe stress isu. Yes, mboya nĩ ũvoye mboya ya mũthemba ũsu ĩ. Ve ũthũku. Ngũvoye mboya ya mũthemba ũsu ĩ, nĩ kana wĩsĩthĩe ĩtakwatĩene na, nũndũ yu bwana ũyu nĩ kyuwe ndikwene, sometimes mĩtĩkĩlasya. Nũndũ yu nĩngĩ, ũkw'a mwana, ũkw'a pastor onake ayũvoyea. Ndethaa straight takwa. Kusema kweli, aye tu wete no wende ndio ũsio tĩkaweta kala koguo. Ũkw'a pastor no mpaka ethe, athenda mwĩthe mwĩna mathambi maingĩ nĩ kenda ũkĩa ũvoye, wĩthĩe ũkũsĩ, waumie ũkũsĩ. Eh? Wĩthĩe watw'ĩka mũfuasi wa Ezekiel, yu andũ makasova onthe, yu mũkethĩa. No mpaka wĩthĩe veo kĩla kĩũkũsumbua kwĩ, na kama wewe unasumbuliwa na mapepo. Enda wĩthwe na mapepo, enda ũkũkũpetangia. Yes. Tu, I mean, tuwetaa kala koguo. Eh? Ndakĩtalĩ ndũmbĩa nake, ndakĩtalĩ nũmboya, mboya kyaũ, ndakĩtalĩ enda mboya syake, mwa Ngai waitũ, nũndethye ũmũnthĩ ũsu, nĩ kenda kwĩthwa kwĩna mawau maingĩ, nĩ kenda wĩthĩe ĩva kliniki kĩĩ kyakwa. Yes! Tusemezane ukweli. Ai. No maana kini nake mwalimu tiwo mũseo, tiwo ũsomethesya na tiwo ũkũsomethya, tiwo ũkethĩa mũtangasi. Mwalimu ũkovoya mboya nzeo kwĩsa kũvoya. Kũtovoya wĩthĩe wĩ ndia ndũkwĩ, ndũndũlũ. Ĩndĩ kenda ũsomethye, aũvetanga ndũndũlũ ũsu na ũtĩndĩma ũsu wĩ naw'o. Kũu ũvoya tu. Ĩĩ, nakwĩa, na akili wa mũsikalĩ mũseo nĩwĩsĩ ũmende busy. Mũsikalĩ wa kyaũ, mũsikalĩ kũtovoya wĩthĩe kwĩna ing'ei mang'eli nĩ mũthĩte kũu nĩwamũkwatie kenda corruption yingĩve. Aũkwatie, ũkwate ũkuĩte bangi, akwĩtie mbesa ikenda kĩmũvuko athie kwa ũvuloti. Wewe voya anywi ma bangi membe meingĩ. Haina no tagwa we, kwa kweli mwana no mavua wetete kala kau. Yes. Kũu mboya yakwa Yesu nzio. Nũndũ baba angĩ tiyo mana kwa Satani iwa nũndũ itambio changanyiko. Kusema ukweli tia changanyike. Mwana ũũ ndatie kwĩsĩla vaa town. Kana mbo kũnenga ka story ũkaini. No kaithia vaa Maximum, ĩtawa Maximum Miracle Center. Yes. Na yu weethĩa nĩona andũ maũsũanĩa, na wĩsĩ nĩngĩ aandĩki ma maũvoo saa syonthe menthaa me wĩanĩ, atangasi, ina ngwenda ũsamũsye vu nĩsiei. Mwana ũyũ, nĩ kyaũ kĩ vaa kĩendee? Nĩona yu ta andũ maitha, nĩ kyaũ kĩendee vaa? Ĩndĩ nĩ, aiye, nĩwĩsĩ nĩ exit yako hapa tu, ako ameingia hapa, ameingilia wapi? Si hii mlango ingine iko hapa. Sa, nakũlya madam ũngĩ, kwa hivyo bado wewe uko hapa unataka nyota saa hii? Unajua, okay, badala uombe Mungu wako. Wewe unasema nini? Unajua cousin yangu alikuwa ameugua ukimwi, unajua hata naye auntie yangu alikuwa na kansa na aliombewa na, yeah, yeah. Nakũlya, bado ona mũndũ we mũkwate, bado ona e nthĩnĩ, ona e ona ĩkoani, ai bado mũĩkĩĩo waku ovu. Hai, he, he, he. Nyei, kando.